الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Yella yiwen waṭṭan, ay atmaten, i d-iterwi akk la société-nneɣ. Aṭṭan-agi d acu-t? Neqqar-as قطيعة الرحم, win ara igezmen idammen-is. Ara nettwali daxel la société-nneɣ, lɛibad ur ttemlaɛin ara, migzamen ɛla ǧal n wakal. Nnuɣen ɣef tardast n wakal i taddart, i la ville, mxalafen ɣef lmitra, ɣef 50 centimètres, ɣef uxxam, ɣef cci n ddunit, ad tafeḍ uɣalen ur ttmiḥḍaren ara, ur ttmiḥḍaren ara timeɣriwin, ur ttmiḥḍaren ara ǧanazat. Yiwwas Ccix Muḥend U Lḥusin, ad iraḍi Rebbi fell-as, sawlen-as-id sin, nnan-as: "Ad ɣ-tefruḍ." Iwweḍ ar dinna yufa mxalafen, ɣef acu? Ɣef lumuṛ-agi d-neqqar, ur ttemlaɛin ara, ur ttmiḥḍaren ara ǧanazat, ɣef ddemma n wakal. Ixezzer Ccix Muḥend U Lḥusin ar lɛibad-nni, yewwi-t deg usefru, yenna-yas: "Ttnaɣen medden ɣef wakal, ur yeḥṣi ḥedd wi t-ilan. I nekni tettraǧu lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan." Idan, ilaq ay atmaten, lmadda, ama d akal, ama d lɛibad yettemxalafen ɣef lwaldin-nsen, ma yesɛa l'euro, tafeḍ lwaldin-is yefka idrimen i umecṭuḥ, yefka i yelli-s, netta ur s-yefki ara, ad ihajer baba-s yemma-s, ur ten-yettlaɛ ara. Nwala lɛibad d tislatin i yettnaɣen wway gar-asen, d tanuḍin, wa d tameṭṭut n wa, wa d tameṭṭut n wa, ad smendgen tisufa, ad ceɛlent times, uɣalen aytmaten wḍan, wḍan timeḍlin, wḍan timedlin, wḍan lxir, ulac acu d-iqqimen. Ilaq ay atmaten ad neḥṣu idammen-agi ɣ-icerken, ttwaɛellqen seddu lɛerc n Ṛṛeḥman. Win i ten-iweṣṣlen, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yettweṣṣil-it, yettak-as-id lbaraka g lmal-is, yettak-as-id lbaraka g dderya-s, yettak-as-id lbaraka, lehna i tudert-is. Win iregglen, win ismendigen isufa, ineccren lfitan, lɛebd-nni ay atmaten, yettekkes-as Ṛebbi lbaraka, yesseɛwaj-as Ṛebbi ṛṛay, ur yettɛic ara, walɛiyadu billah, i lehna. Ad d-xetmeɣ s yiwwas, yusa-d yiwen n lɛebd ar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: "Ya Rasul Allah," yenna-yas, "nekkini sɛiɣ lqaraba, sɛiɣ igad i yi-d-iqerben, yemma, wetma, xalti, ɛemmi, ɛemti." Yenna-yas: "Xeddmeɣ-asen lxir, ttarzuɣ fell-asen, ttawiɣ-asen tunṭict, seqsayeɣ fell-asen." Yenna-yas: "Mi nutni ḥeqren-iyi, ur yi-ḥsiben ara, ur yi-d-ttellin ara tawwurt, ur d-rezzun ara ɣur-i." Yenna-yas: "Nekk xeddmeɣ-asen lxir, nutni ttarran-iyi-d ccer." Yenna-yas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Ma d ṣṣeḥ-agi d-teqqareḍ," yenna-yas, "aql-ak tesseččayeḍ-asen times, aql-ak tesseččayeḍ-asen irrij." Yenna-yas: "Yerna ahan Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yid-k. Kemmel kan akkagi i txeddmeḍ," yenna-yas, "Ṛebbi subḥanahu ahan yid-k." Yenna-yas: "Asmi ara k-icuf cciṭan, ad tuɣaleḍ am nutni, ad tettkebbireḍ, ad s-tiniḍ imi i ḥeqren, ula nekkini sɛiɣ lɛizza, ula nekk ur yifen ara widak-ina." Yenna-yas: "Asmi ara tuɣaleḍ ad ten-tɛamleḍ akken i k-ttɛamalen," yenna-yas, "lxir-agi akk ur k-t-ikkes Ṛebbi, u Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ur yettili ara yid-k." Tura ay atmaten, ilaq lɛebd ad ijebber, ilaq lɛebd ad yettxiḍi, ilaq lɛebd ad yili wul-is am lebḥer, xas yekkat-ik-id yiwen s yeẓra, keččini ilaq ad tiliḍ am tazdayt n ttmer. Ad tt-tewteḍ s ucruf, netta ad k-id-tefk aḥla ttamer. Kečč ad tt-thuzzeḍ, netta ad ak-id-tefk ttmer. Kečč ad tewteḍ tatteffaḥt s uẓru, netta ad ak-id-tefk tteffaḥ. Akkagi kadalika atmaten-ik, lɛacira-inek, taddart-ik, xas ad k-xedmen ccer, kečč ilaq ad sen-txedmeḍ le devoir-inek n lxir, u ad terǧuḍ d Ṛebbi i d-yettarran lxir. Yeqqar-as aḥad ṣṣaliḥin deg usefru, yeqqar-as: "Yewɛer leblis d lbala, cciṭan yewɛer. Yewɛer leblis d lbala, mi d Sidna Adem yeɣwi-t, niqat g lǧent i yella, g nnɛayem Ṛebbi imetteɛ-it, issufeɣ-it-id s tḥila, mi yefka ṛṛay i tnefsit." Ay atmaten, ay ul ijerrben lumuṛ, ulac i yifen nniya. Sɛu nniya, xdem nniya, Ṛebbi ad k-issufeɣ ɣer nniya-inek. ǧǧiɣ-awen-d lehna d talwit, ar timlilit. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.